s yiwen lḥadit akkenni. Ḥadit-agi, yeɛni, yelha mliḥ. Ɣef ayɣer? Axaṭer yiwen Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqim akkagi yiwwas, yenna-yasen: أتدرون من المفلس؟ Teẓram win ifelsen? Win qui est endetté, win ikcem, yeɛni, yettwalas, win yettwalasen, anwa-t? Nnan-as: يا رسول الله، من لا درهم ولا متاع له. D win yesɛan iṣurdiyen kfan-as, win ur d-ireṭṭel, win, nnan-as d wagi. Ur yesɛi ara lqecc. Ur yesɛi ara lqecc, ur yesɛi ara, yefles. Yefles. Qqaren-ak yefles, yuɣal ddaw n wulac, ddaw n wulac, تحت الصفر. Yuɣal moins, yuɣal moins, ttalasen-s medden. Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم s tmuɣli tameqqraḥant, tmuɣli n ddunit n laxert, tamuɣli yelhan. Yenna-yasen: المفلس من أمتي. Lmufles, win ifelsen s lumma-inu, من يأتي بصلاة وزكاة وحج وصوم, ad d-yawi lɛibadat. Idan ixdem-d lɛibadat. ولكن في نفس الوقت, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: ولكن شتم هذا, yergem wagi, ولعن هذا، وأكل مال هذا. Yuker medden iṣurdiyen-nsen, yergem lɛebd, ربما yewweḍ même yenɣa. Yetɛedda. Yetɛedda fi lɛirḍ, yetɛedda fi lɛirḍ n medden. Yeɛni, yenna-d wagi i d lmuflis. Yenna-k yawm lqiyama amek ad teḍru? Yenna-yak: فيأمر الله عز وجل, ad amer lmalaykat, ad asen-ittak akk ugad-agi yeḍlem lḥasanat-ines. Lḥasanat i d-yewwi s lɛibadat. Taẓallit-nni tṣeyyem, ad yettṣeddiq s-sen, ad sen-yefk akk ayen i s-ttalasen. Ad iwezzeɛ lḥasanat-ines. Yenna-k alamma yuɣal mazal as-ṭṭalaben, mazal medden i yeḍlem, mazal medden iɛtadda fell-asen, mazal s-qqaren fkan, ur yesɛi ara. Yenna-d Rebbi ad sen-yini: Ma kfant lḥasanat-ines. Atan yuɣal d lmuflis tura, ad yuɣal moins. Yenna-k ad yamer Rebbi عز وجل lmalayka ad fken sayyi'at-nsen, ad yuɣal ad yesɛu kan sayyi'at. Keččini acḥal sayyi'at, efk-as 5, wagi efk-as 10, alamma yuɣal ur yesɛi wala ḥasana. رغم أنه yuẓul, yuẓam, ربما iḥuǧǧ-d, izekka, ولكن هل نفعه ذلك يوم القيامة؟ لم ينفعه. Idan, walaḍ i useqsi-agi, i Sidi Ɛli-agi d-ifkan aseqsi-agi yelhan mliḥ, lɛibadat leḥḥut akked laxlaq. Ilaq ad t-id-tawiḍ akked laxlaq, lɛibadat-agi-inek. Ilaq lɛibada n tẓallit, n Remḍan, n ayen tuẓameḍ, zzakat-inek, ṣṣadaqa, lḥeǧǧ-inek, ur ilaq ad tesxeṣreḍ s laxlaq n diri, s ssulukiyat ur yelhan ara, s lfeḥca u lmunkarat, s ḍḍulm n medden, axaṭer ad d-tuɣalem wac d lmuflis yawm lqiyama, والعياذ بالله. Amek yekfa lḥadit, Nnabi صلى الله عليه وسلم bad yenna-yas i lmalayka: wagi, zuɣremt wagi, skerkremt ɣef wudem-is, ḍeqqremt ar times, axaṭer wagi ala lexṣara i yella di ddunit, ala lmunkarat i yella ixeddem, ala ḍḍulm i iḍlem medden, wagi atan ur yesɛi ara wala ḥasana. Idan tella lɛalaqa icudden, ttwacudd mliḥ mliḥ lɛibadat-nneɣ ar laxlaq. Yeɛni, ad nweṣṣi mliḥ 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 yakk inselmen-nneɣ, wigad yettẓallan ttuẓamen ad d-fken udem yelhan, ama daxel tmurt, ama di berra tmurt. Akkagi i d lǧwab ɣef useqsi-agi n gma-tneɣ. Ad k-yeɛfu Rebbi kan akka.